Мы джатэр езыр-езыру хьэпшып ӏейкъым. Щӏакхъуэ зэпеупщӏ, нэгъуэщӏ ӏуэхухэмкӏи сэбэпщ. Абы цӏыху ираукӏмэ, лажьэ зиӏэр джатэра? Джатэ зыӏыгъращ. Ди Тхьэ закъуэм ӏэхэр къыдитащ, ауэ абыкӏэ сыт длэжьынуми хуитыжыр дэращ. Уи Тхьэм лей зезыхьам щхьа жиӏэр сыт? Ахърэтым кӏуэжыхукӏэ гуэныхь къызэрымыхьыным хущӏэкъу. Ауэ щыуагъэ пщӏами, гукӏи псэкӏи тобэ къэпхьыжмэ, гъуэгу пэжым утехьэжыфынущ.